Tin un modelo cu ta crea espacio pa un pais cu no tin suficiente presupuesto pa carga proyectonan miyonario. E ta particularmente aplicabel pa un paisnan cu no kier descuida su desaroyo y ta trata aki di e modelo di Public Private Partnership. E progreso ya ta evidente den prome proyecto di e categoria aki na Aruba. Nos ta referi na e Green Corridor y den un continuacion di conversacion cu director di DOW e ta señala algun di e cambionan cu lo por spera. E pensamento ta cu si aumenta e cantidad di arteria riba e caretera entre Oranjestad y San Nicolas, lo mester reduci e tempo cu bo ta tuma pa bo yega bo destino. Esaki ta uno di e pensamentonan tras di desaroyo di e Green Corridor, un concepto nobo cu ta introduci pa prome biaha na Aruba conoci como Public Private Partnership. Banco Mundial ta stimula e modelo aki cu ta defini obligacionnan cla pa e contratista principal. E banco, den e caso aki ta Deutsche Bank di New York, cu a financia e kere su placa. Naturalmente pa su placa e audiencia tin cu cumpli cu e requisitonan specifica den e documento, e DBFM contract, pero tambe e caminda mester available segun e DBFM contract. Si e no ta cumpli cu un di e dos, e ta haya boetepunten, e ta haya korting ariba su availability payment. I esei e banko no ke. Odinsa CC ta e kontratista prinsipal pa desaroyá e Green Corridor. Odinsa ta usa Caribbean Infrastructure Company komo kompania pa desaroyá e trabounan. Manera ku nos ta komprondé, Odinsa a bini ta kumpli ku e rekisitonan tékniko ku DOW ta pone pa e kontratista prinsipal aki, asta ku nan ta adelantá riba nan schedule. Imaginá bo ku ya kaba den desaroyo di e di dos arteria di e karetera grandi aki ya a kuminsá pone e fasenan inisial di asfalt. E banko mes a pone konhuntamente ku gobièrnu a apuntá un independent engineer ku ta yuda DW den e kaso aki kontrolá e trabou tambe riba parti di aspekto tékniko pa e oudiensia kumpli kabalmente ku nel. Nos a kuminsá di airport bai direkshon pariba i awor aki bo ta ripará ku e kontratista a kuminsá bai traha na mas diferente lugá simultaneamente. Bo ta wak na Yara, bo ta wak na Sabaneta, bo ta wak na Pochkito. Kimen mas trabou a kuminsá tuma lugá pariba di rotonde di Pochkito mes awor aki. Na juli 2005 konkretá aspekto di finansiamentu di e Green Corridor. Inmediatamente e kontratista Odinsa CC a kuminsá ku e trabounan riba dos arterianan di loke ta bai bira e Vierbaansweg. Awor aki nos ta pará den e área di Kibaima ku ta bai konosé un desaroyo partikular. I naturalmente Elmar tambe tin hopi trabou ta hasiendo pa ke 60 KV'snan ku tin e bounan pa reloká i las nan di nobo unda ku mester. I djanan ta sigui bai pariba direkshon di Kibaima. Na Kibaima si bo ta trafiká den área ku ta ripará ku e kaminda ku ta bin di Santa Cruz lo wòrdu reloká un tiki mas pariba pa e kai nèt riba e kaminda ku ta bin fi di web pa bo haya krusá por kompleto i nan ta bai bin un rotonde tambe ku bo a akapará den e tráfiko i handle i nan ta bezig esei unda ku web ta bezig ta su tuberianan unda ta saka unda ta hala si mester hala si of no si no ta hala kiko ta medida nan ta tuma di pa mitiga di eventuele riesgonan ku bin ku nel. Gobierno ta yega na un compromiso cu e consorcio cu ta inverti den e proyecto cu na final di dia mester stimula economia y permiti e propio gobierno paga e proyecto bek riba termino largo. E proyecto di Green Corridor mester ta accesibel pa comunidad na augustus 2017. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.